Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa, Pathien ropui le Pathien inzaum, hun ṭha hun lawmum tak el i mi pek a, keini ang bawka mi hre mi siem. Kan pan sak el lai khawm, kan pan thlang el khawm, operation ngai dam, operation zo mek dam, thi hmun suola tam tak an um laiin hi zat zat el i biekbuka mawi hmurin nu le pa, nunghak tlangval inkhawm theiin kan um el hi kan thaw ṭhat lei chu ni naw a, i zangaina lei ni leiin kan lawm khawp el Lalpa, lawmthu kan hril che. I hmabula hung kan ni a, i thu kan inchuk ding a ni a. Kan ngaithlakna na kawr dam, kan hmuna mit dam, kan ngaituona lungrilhai khawm i kuom tieng mi hip hnai rawh tiin Sandamtu Isu hmingin kan ngen che. Nakie khan conductor-in a hril ta, ei inchuk ding hi Korin thawn khatna bung 4 chang 1-a inthokin chang 21 sung a ni a, a sei chu sei naw khawp el a. Chun Sunday School ei ti hi sikul class ang tak takin a kipakawiin hi lai thu hin, hi lai word hin chuong chun a hril a nih ti kha ei va hril vawng naw ding a nih a. Ka hei thaw tum dan chu a changin a hril nuom tlangpui kha ka hung hril zur zung el ding ning a ti ti kha ka hei hril hmasa bawk a. Chun Korin thawn khatna bung 4 chang 1-a inthoka chang 25 sung hei en chun a tlangpuia tirko Paulin a hril nuom tak el chu rawngbawltu chanchin a hril zing laiin, chu rawngbawltu rawngbawlna ringtu nun, rawngbawltu nun chu inngaitlawmna, thuhnuoirawlna le indikna a poimawzie a hril nuom tak a nih a ti a. A tlangpuiin vawisun hin buk thum, ei inchuk ding hi buk thuma ṭhe thei a ni a. Chang 1-a inthoka chang 5 kha buk khat ning a ta. Chang 6-a inthoka 13 kha ni ta, 14-a inthoka 21 kha buk khat, buk thum ding ang a nih. Hei tiem ei tih. Chang 1-a inthoka chang 5 kha hei tiem phawt ka tih. Keini rawi hi Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawltua miin mi ngai raw hai se. Hi taka hin enkawltu chu mi ringum ni a ngai bawk a nih. Nisienlakhawm nangniin in mi fiena le mihriem ngaituonain in mi fiena chu ka ta dingin thil chite rek ang a nih. Kei le kei khawm kan fie ngai bawk nawh. Iengkhawm indemna ding kan hriet naw a, nisienlakhawm chu chun thiem a mi inchangtir chuong nawh. A mi fietu chu Lalpa a ni lem. A ṭha khawp el. A thu chu ngaituo chat chat, ngaituo vang vang ti ngei ti e, lungril taka ngaituo, sui chat chat a fie, a phu hli hlin kan hriet a. Chang 1-a inthoka chang 5 thu hi Kristien rawngbawltuhai ngirhmun ding a hril a. Rawngbawltu chu, annawleh Kristien, Isu hnungzuitu chu takna le ringumna a poimawzie fie em emin a hril bawk a. Chu thila chun chu rawngbawltu chu mihriemin approve a thaw el ni lovin, annawleh phalna recognition a pek el ni lovin, Pathien rawngbawltu an nina khan ringumna takna a poimaw a nih ti hi vawituka fe khawmhai khawmin hang ngaituo nghal inla, ringtu vawng ei ni a. Ringtu le rawngbawltu Pathien rama intlansiek mekhai hin takna le ringumna hi a poimaw em em. Tulai chu ei rama hin ei en a, a deficit ta nasa ta em em a. Ei hril rawn tak hi chu sum le puona deficit ei hril hlak a. Amiruokchu Kristien hringnuna, a Kristien naw khawm ni sienla, takna le ringumna, faithfulness ei ti hi a deficit nasa ta em em a, chu bakah Pathien nau ei nina leia, iengkhawm ei ni naw khawma Pathienin a nau a mi inbuk a. Ei hamṭhatna chu tieng pang chu mani tieng panga inngaitlawmna, thuhnuoirawlna nekin Ka, ka, ka ti hi ringtu nuna khawmin a tam teh mei mei, hienghai hi tulai kohrana hin a deficit hril rawn ding chin ta naw ding am a naw ti khawpin a um a nih. Chang 1-na khan hieng hin a hril a. Krista rawngbawltu, hi taka rawngbawltu a ti hi a Greek ṭawng chun hei ti ve bawk ei tih. Greek ṭawng hi ka tiem thei naw khawmin ei hrilfie bu khan a hril a. Hyperetas. Thilthawhai bung 13 chang 5 khan hi thu hi a hril a. A umzie chu sal neka insang lemhai suok zalen a hrilna a nih tiin ei hrilfie bu khan a mi hril pek a. Chun thuruk enkawltu ti hi a sap ṭawnga chun stewards a ti a. Chu umzie chu Pathien thu enkawltu, Pathien thuruk hi chanchin ṭha enkawltu a ti nang tluk a nih. Thuruk enkawltu a umzie chu suok a pu thuomhnaw amanih, ro thilha amanih enkawltu. Keini rawi hi Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawltu a miin mi ngai raw hai che. Kristien hringnun hi mani inhmu hi an tak khawp el a, mihai hin iengtin am an mi hmu tawl ding. Keini rawi a khek, pulpit-a khek hai khawm ieng angin am an mi hmu ding aw ti ang zawngin simple deu hlekin ka lungrila um a. Mani hin chu chu ka ni hang ti ve deu duol hlak inla khawm, ei hnung tienga inthawkin iengtin am mi tiem an ti aw ti ruok hi chu ngaituo zawm ding umin ka hriet a. Chuleiin chun vawisuna inchuk hi bung 1-na khan, hi laia rawngbawltu a ti tak kha sal neka insang lemhai, suok zalenhai hrilna a nih a ti a nih. Pathien thuruk enkawltu suok, hi taka suok a ti Thuthlung Tharin a hril rawn tak el kha kha ni lem lovin, tuta ei hril tak hi a nih tiin ei hrilfietu khan, hrilfie bu ziektu khan a mi hril pek a nih. Awle, chu ta chang 2-na khan hang fe nawk zung zung el ei tih. Chang 2-na hin a hril nuom tak el chu hlawtlingna le hmingthangna nekin enkawltu steward ngirhmun a hril a. Chu enkawltu chu ringumna a pawimawzie uor takin a hril a nih, chang 2-na khan. Chang 1-na khan rawngbawltu ngirhmun a hril ta a. Chu rawngbawltu chu enkawltu a ni a. Chu enkawltu chang 2-na chun mi hmingthangna amanih, hming ropuina amanih, hlawtlingna el nek hmanin kha enkawltu ngirhmun kha mi ringum, ringumna a pawimawzie uor takin a hril a nih. Chang 3-na le chang 4-na kha hei la kawp ei ta, a sawt nawna dingin. Chang 3-na le chang 4-na kha ei tiem ta a. Mihriem ngaidan le mihriem fiena nekin Pathien fiena a pawimawzie a hril a. Mihriem thlirna tukvera en nekin Pathien dit dan a pawimawzie le Pathienin mitin hringnun hi a la fe ding a ni fel em emin a mi hril pek a nih. Ṭha ka ti em em bung, chang 3 le chang 4 kha hang tiem inla, sui chet chet ding a um a, amiruokchu a detail-in vawisun hin hril vawng naw ngei ta, a thu a lak nuom, kha laia a hril nuom tak el chu mihriem ngaidan nekin, annawleh mihriem fiena nekin Pathien fiena a pawimawzie. Pathiena inthawka fe dinghai la nih. Pathienin a mi la chik ding a nih, account ei account hai po po mi la enfe pek ding a nih. Mihriem thlirna tukver nekin Pathien dit dan a pawimawzie. Pathienin ei renga ei hringnun hi a mi la fe ding a nih ti hi vawisun hin ka hringnun hi thlum deu khawmin ka hril thei a, mawi deu khawmin ka hril thei a, nal deu khawmin mi min hmu a, kohran hmabula ka um el thei a na chu khang po po kha Pathienin fiena poimaw tak el ringtu nuna hin a la thaw ding a nih ti chu a hril nuom tak a nih, ti chu kan hril a. Chang 5-na khan hang en nawk ei ta, chang 5-na khan, chuongchun a hun hma hin iengkhawm fe naw ro tiin a hei ṭan a nih. Chang 5-na khan Pathien rorelna chu thutawp, final. Pathien rorelna hi mihriemin soisel thei ni naw, Pathienin a ni a ti chu a ni a, a ni naw a ti chu a ni naw nia. Pathien rorelna hi tu khawm ei ṭhang naw a. Vawisun chena khawvela hla ding khawm hi vawi khat khawm hi lai ṭhunga hi a mi la rawn sin naw hrim hrim a, a thu ang ang a nih. Pathien thu hi final, thu tawpna a ni thu a hril a. Korinth kohran hin thu tawp siem el lovin Pathien rorelna an inkien lem ding a ni zie le Pathienin mi tin sinthaw a la suklang ding a ni zie hi lai hin fie em emin chang 5-na hin a mi hril pek a nih. Ei hriet thiem ka ring a, Pathien rorelna hi thu tawpna final a nih. A ni chu, a nih a ti chu a ni a nia. Korinth kohranhai hin thu tawpna siem el an tum a, amiruokchu tirko Paul hin annihai hi Pathien rorelna inkien lem dingin an infuina poimaw em em el a hril a. Pathienin mi tin sinthaw a la suklang vawng ding zie khawm fie em emin a mi hril pek a nih. Aw le, kha kha po kha chang 1-a inthoka chang 5-na ke khan ei hril ta, chang 1-a inthoka chang 5 kha ning a ta, chang 6-a inthoka chang 13 khawm hi ei hang en a, hi lai kara hin, chang kar 6-a inthoka 13 sung hin inngaitlawmna a poimaw zie a tlangpuiin a hril awr a. Chun Krista leia invet ang hiel khawm an ni thu tirko Paul hin a hril bawk a. Chun Korinth kohranhai hi var an intina le an indittawkna thua zilhauna a pek bawk a. Chun mihriem varna nekin Pathien varna a poimaw zie Korinth kohranhai tirko Paul-in lekha thawnna hin hi lai chang 6-a inthoka 13 sung hi a tlangpuia hril a nih. Aw le, chang 6-na kha ei hang en chun, hai tiem ei ti, chang 6-a inthoka 13 chen kha sei deu hlek hang tiem ka tih. Chun unauhai, thuziekhai chu in hmu khum nawna dingin keinia hin in inchuk theina dingin chuong thuhai chu in ṭhatna dingin kei le Apollo kan bel a nih. Nangni laia tukhawmin pakhat sunga pakhat in uong khum nawna dingin, nang tuin am a sukdanglam chuong che a? Dawng naw chu ieng am i nei leh? I dawng a ni si chun ieng dinga i dawng ni loa i uongpui am a na? Tuta inthawk in thlai ta a, tuta inthawk in hausa ta a, kan ṭhang loin ro in rel a ni hi. A ni, ro rel tak tak unla kan nuom a nih, keini khawma nangni le ro kan rel theina dingin. Pathienin keini tirkohai hi thi dinga ruot ta sa angin, a nuhnung taka a mi tir suok anga ka ngai a nih. Khawvel le vantirkohai le mihriemhai mithmu en nuoma siemin kan um hi. Keini chu Krista leiin mi invet kan nih, nangni ruok chu Krista chun mi var in ni lem a nih. Keini chu kan hrat naw, nangni ruok chu in hrat a nih. Nangni chu mi inpakin in um a, keini ruok chu mi hmusitin kan um a nih. Tu chen khawm hin kan phing a ṭamin, kan dang a charin, silfen kan khawp naw a, mi kut inthak nuolna kan na, umna bulbal kan nei naw a. Mani kut sinthawin kan inrim hle hlak a, miin an mi halin mal kan sawm pek a, miin an mi suknawmna leh kan tuor fan fan a, miin an mi hrilsiet leh zaidam takin kan hril hlak. Tu chen khawm hin khawvel hnawl hnawk, thil po po hmun hnawk angin an mi siem a nih. A sei ei zuk tiem suok vawng kha lai kha buk khat a nih a. Ka hril ta ang khan hi lai kar, chang kara hin, sunga hin inngaitlawmna, thuhnuoirawlna poimaw zie tirko Paulin Korinth mihai kuoma hin an hriet thei dingin a hril pek a. Krista leia rawngbawltu, ama le rawngbawltuhai invet ang hiel an ni thu khawm a hril bawk a. Chun Korinth kohranhai var an intina in le an indittawkna hi zilhauna a pek a nih ti kha ei hriet bawk a nih. Chang 6-na kha en chun chapona ṭiumzie Paula'n Korinth kohranhai a hril hriet a nih. Hieng thila inthoka fimkhur taka um ding le amaa inthoka inchuk dingin an fui a nih. A tawi zawngin chapona ṭiumzie le kohranhai, Paula'n Korinth kohranhai hi a hril hriet a. Chu a hril hriet bak ni loin hienga inthokin fimkhur dingin. Pathienin chapona hi a kal a, inngaitlawmhai ruok chu lunginsietna a pek hlak ti kha Jakob zieka khawm hmu theiin a um a nih. A hlawpin hang lang ei ta, chang 7 le chang 10-a. Hi lai kar thu i tiem ta naw ngei ta, Paulain ama le a rawngbawlpuihai Isu Krista suok an ni zie a hril a. Isu Krista suok an ni leiin, anni inchawisang an tum naw zie fie em emin chang 7, chang 8, chang 9, chang 10-a khan fie em emin a hril a nih. Hai hril ta, hai hril nawn nawk ei tih. Paulain ama le a rawngbawl chanpuihai, kha laia chanchin ṭha hril dinga a suokpuihai kha Krista suok, Krista thuruk enkawltu, Pathien rawngbawltu, Krista suokhai an nina fie em emin hi takin a hril pek a. Suok an ni leiin Krista rawngbawltu, Krista hnungzuitu an ni leiin, anni inchawisang an tum naw a, a ti a nih. Anni inchawisang an tum naw a, chu nek hmanin thuhnuoirawl taka kohranhai laia rawngbawltu le inchuktirtu an ni zie kha fie em emin a hril a nih. Chang 11 le 13 kar kha hang en nawk ei ta, sei deu dawt ni sien la khawm. Kha lai kar khan ei tiem ta a, ei Bible-hai khawm kha hang en ei ta. Paula le rawngbawlpuihaiin Isu hming leia rinum an tuor ding zie tam tak el hi lai khan, tu chen khawmin kan phing a ṭamin, kan dang a charin, silfen kan nei naw, kan khawm naw, a hril zung zung a ni kha. Krista leia, Isu Krista hming leia an tuor, rinum an tuornahai inzawt pekin a hril a. Ieng ang harsatna le hrilsietnahaiin an hringnun tuom vel hlak sien la khawm, Isu Krista ta dinga ringum taka an inpumpekna chu uor takin Korinth mihai kuomin a hril pek a nih. Chapona ni lovin, inngaitlawm takin, ringum takin Lal Isu rawng kan bawl a nih. Krista hming leiin kan tuor a nih. Phingṭamna dam, tlaksamna dam, silfen dit khawp lo hmuna dam, chuong po po chu kan tuor a nih. Hrilsietna harsatnahai khawm kan hringnunin mi tuom vel hlak sien la khawm, chau el ding kan ni naw a, Krista ta dinga ringum taka um dinghai kan nih. Kan inpumpekna hi a tawp chen a ni ding a nih tiin tirko Paulin a hril pek a nih. Chang 14-a inthawk khan tiem ta naw ngei ei tih. Chang 14-a inthawka 21-na kha a tlangpui thuin tirko Paulin Korinth mihai kha Korinth kohranhai an voi zie thu a hril a nih. Pa angin, taksaa pain a nauhai ṭhahnemngai taka infuina a hril angin, tirko Paulin hi Korinth mihai hi a hril a nih. Korinth kohranhai ta dingin thlaraua pa angin an hrilna a nih a. Timothe khawm an kuoma tirin a chanchinhai ama inthawka an lo hriet ding thu a hril a. Paulain a um dan entawn ding le inchuk dingin Korinth kohranhai kha a poimaw em em, ei hnung peia vawisuna ṭhungkhawmhaiin ei nau le tehai kuoma, ei neka naupang lemhai kuoma, kei hi mi inchuk ro ei ti ngam ding maw? Tirko Paulain Korinth mihai kuoma hin ama um dan entawn ding le inchuk dingin an fui a. Taksain an kuoma a la fe ding thu le a vau lawkna thu, 14-a inthawka 21 sung hin fie em emin a tlangpui thuin a hril pek a nih. Chang 14 kha ei en chun, pain a nauhai inchuktirna a zil angin Korinth kohranhai hi lungsenna le khakna inthawka a ziek ni loin an thlarau nun ngaituona leiin, 14-na kha sukzak ding cheuin hieng thu hi ka ziek a ni nawh, ka nau dit takhai anga infuina ding cheuin ka ziek lem a nih a ti kha ti maw? Pain a nauhai inchuktira a zil hau angin ti ngei ti, a zil angin Korinth kohranhai hi lungsenna le khakna, lungril ṭha naw ni lovin, anni hi an thlarau tieng an ṭhat lemna ding ngaituona leiin zilhauna a pek a nih a ti a nih. Chang 15-na kha ei en chun, Krista chun inchuktirtu 10,000 nei inla khawm pa chu tam tak in nei si naw a, keiin Krista Isua chun chanchin ṭhain ka nei cheu a ni kha. 15-na hi ei bi chieng chun Korinth kohranhai ta dingin Paulain pa angin an hril a nih. Thlaraua an pa a ni zie, Ama hi kohran ta dinga pa a ni zie. Taksa tieng ni lovin thlarau tienga an pa angin an hril a. Thlarau tienga Isu Krista chanchin ṭha zarin pa a nina inzak der lovin, intiem lovin a hril pekna thu nih ti kha ei hriet dingin kan hril bawk a. Chang 16-na khan hang pak ei ta, chuongchun mi inchuk dingin ka ngen cheu a nih. Paula'n Korinth kohranhai hi ama entawn dingin a ti a nih a. Ama khawmin Krista an chuk thu Korinth khatna bung 11 chang 1-na khan a hril a nih. A mi inchuk ro, kei hi mi entawn ro, a sap ṭawng chun imitate a ti a. Mi inchuk ro, mi entawn ro, ka nun nitina ka hmang dan hi. Vawisuna ṭhungkhawmhai nei ti ngam dim aw ti hi. Mi entawn ro, ka ṭawng dan dam, ka khawsak dan dam, ka zai zir dam, ka um dan popo hi Krista chanchin ṭha le an mawi am, mi entawn ve ro, mi copy ro, tiin an thluk a ni chu. Chuleiin chun tirko Paul khawmin Korinth kohranhai hi ama entawn dingin a ti a, ama khawmin Krista nungchang entawntu a ni leiin ama inthoka inchuk dingin an fui a nih. 17 inthoka 18 hi hang en nawk inla. Paula'n rawngbawltu chu Pathien thu anga rawngbawl a poimaw zie fie em emin 17, 18 chang kar hni sunga hin a hril a. Pathien thu anga rawngbawltuhai chun inngaitlawmna nun an nei ding zie a hril sa bawk a. Mihai ta dinga inpekna a poimaw zie hrilin an nuna cross thu Isu Krista chanchin ṭha an phur suok a poimaw zie chang 17 le 18 a hin fie em emin a hril a nih. Vawituka unau ṭhungkhawmhai, unau dittakhai khawmin Paula ang hin, Paula'n Korinth kohranhai pa anga an fuina, zil a ṭul le a zir a, ama entawn dingin, ama khawmin Krista an chukna ang taka anni khawmin an nuna inthoka inchuk suok nei dinga a fiel bak ni lovin, rawngbawltu Kristien ei ti Isu hnungzuituhai, rawngbawltuhai Pathien thu anga um a poimaw zie le chu Pathien thu anga rawngbawltuhai chun inngaitlawmna nun, thuhnuoirawlna nun khawm nei a poimaw a nih ti hrilin, mihai ta dinga an inpekna a poimaw zie hrilin, an nuna cross thu Isu Krista chanchin ṭha an phur suok a poimaw zie fel em emin a hril bawk a nih. Chang 19 ei en chun, 19 zuk tiem ka tih, nisienla Lalpain rem a ti chun sawt naw te hnunga in kuoma hung ka tih. Chuongchun mi uonghai thu chu ni lovin an thilthaw theina chu hre lem tang ka tih. 19-in Paula'n hun sawt naw te, hun sawt naw te ama ngei a fe ding thu, Korinth-a hin, Korinth kohranhai kan dingin a fe ding thu a hril a. Chu pha chun an uongna thu ieng ang chie am a na, ieng ang chena inthukin am an nun kha an uongpui a, hrie an inti a, chapona khan ieng angin am an hringnun kha a hne ta a ti la hrieng ka tih. In thilthawhai hmung ka ta, hre chieng tang ka ti cheu. Ama ngeiin a lekhathawn bak ni lovin a lekhathawna hin anni le khawm lan hmu beiseiin Korinth kohran kha thaw thei, indittawkna, chapona, uongthuongna kha an nei nasa em em a, tirko Paulin chuong popohai chu ieng anga chapo am in na, ieng ang kiu am in ni ta ti hi la hung ka ta, ka hung pha pha chun ka la hmu chiengin ka la hriet chieng ding cheu a nih ti a nih. Chang 20 kha ei en chun, Pathien ram hi thua an nghat naw a, tiin Paula'n a hril a. Mihriem varna le hrietna le hratna khawmin a ni bawk naw a, thilthaw theina innghat a ni lem. Fie em emin 20-a, Pathien ram chu thua a um naw a, thilthaw theina um lem a nih. Tawi tein Korinth mihai kha Pathien thu an hriet chieng theina dingin, Pathien ram hi, Pathien ram ei ti hi thua an nghat naw a, a ti a nih. Tirko Paul chun thua an nghat naw a, mihriem varna le mihriem hrietna le hratna khawm an nghat bawk naw a, thilthaw theina an nghat lem a nih ti an hriet a nuom leiin a hril a nih. Chang 21-a chun hieng hin a ti a nih. A ieng ang am, a ieng ang am in nuom leh, hmawl chawiin am in kuoma ka hung ding, annawleh hmangaina le thuhnuoirawlna lungril putin, zawna poimaw tak el Korinth kohranhai kha a pek a nih. Paul angin Korinth kohranhai hi, pa ni lo, pa angin Korinth kohranhai hi Paulain an suolna zil dingin a fe ding thu, an uongthuongnahai a hmun ngeia, a khuoa, a hmuna kohrana va fein hril hriet ding thu a hril a. An lo sim chun a ti a nih. An lo sim chun lunginsietna lungril le anni lawm dingin a fe ding thu hrilin a ieng lem chu min dit a. Hmawl lem ka hung ding, lunginsietna lem ka hung ding, tiin zilhauna pein hi lai hi zawna poimaw tak el a pek a nih ti hi. Awle, chuong po chu vawisuna ei inchuk theihai chu an ni a nih. Pathienin a thu inchukhai chu ei renga chun a tharin mal mi sawm pek raw se.